Unig, parchus a charedig. O, diniwed, tawel bach a gomnes, da iawn, beth yma na chi? Llon. Llon, da iawn. Blid, llwyd a does, iawn. Does, hunanol a difla. Dach chi'n cael eich deffro gan sŵn? O, dach chi ddim eisiau deffro, dach chi eisiau mynd yn ôl i gysgu? Ci, te, i, te,